Essa Sobuś, obiecałeś, że przejdziesz na emeryturę rapową, nie zrobiłeś tego, widocznie ktoś cię musi zajebać w łeb w tym oktagonie. Wyrzucę cię z niego szybciej niż zrobili to twoi ziomale z twojej własnej wytwórni. Wiem, że wielu z was czeka, aż Sobota będzie szorował łbem oktagon, także obiecuję, że podołam temu wyzwaniu. A potem co? Może Ferrari, który teraz na pijackich live'ach ćwiczy swojego bica. Zobaczymy. Dzięki wielkie i do zobaczenia. Już od dłuższego czasu krążą plotki o moim występie w oktagonie. No to jest. Filipkowi chciałbym powiedzieć, że zrobię wszystko, żeby wrócił bez tarczy. A ty, Filip, zrób wszystko, żeby było co na tą tarczę wkładać. Filipek, ty chcesz kończyć moją karierę, gdy twoja się jeszcze nie zaczęła? Poza tym, ty też już jesteś dziadkiem w rap branży. Fame MMA 8. Filipek, szykuj się. Essa!